Hello guys, nizere ko mumeze neza. Iyi ni Rise and Shine Burundi. Sinje kubatevya, nashaka turabire hamwe iki ni kibazo kiri mu bibazo bihanze abantu benshi. Bamwe n'abandi baribaza ati amafaranga Uburundi bukoresha yakorerwa hehe, yakorwa n'abandi, bayakora muki, yava hehe, mbe kubera iki bakora make badakora menshi? Ibi nibyo tuje kurabira hamwe muri uno mwanya. Ukaba utarakora subscribe, birasaba ko ukora subscribe kugira ngo uze urabana natwe muri Rise and Shine Burundi mu makuru ameze neza, mu tuntu tw'ubwenge. Ubu ni umwanya, kora subscribe kugira ngo tubandanye tubana ganira. Ini Rise and Shine Burundi twifashishije umushakashatsi nararibonye umuhinga murabana nawe muri kino kiganiro cyose agenda tubwira ukuntu amafaranga y'amarundi akorwa, ahakorerwa, ibyo bayakoramo. Ndazi nyuma ya video uraza gusobanukirwa neza impamvu amafaranga abura cyane ashobora kuboneka ari menshi, impamvu amafaranga ashobora guta agaciro cyane akagumana agaciro tufatiye ku idolari mpuzamakungu, idolari rya Amerika. Okay, murakoze kubona natwe. Kora intererano yanyu, gukora subscribe kuri Rise and Shine Burundi, bibandanye bigenda neza. Reka twifashishe amajwi, amashusho n'umuhinga adusigurire neza ukuntu biba bimeze, ukuntu babibwira koko byose ido nido mu kanya. Ni kenshi cyane uzosanga abantu bibaza ngo mbega amafaranga dukoresha mu Burundi akorerwa mu kihe gihugu, akorwa n'abandi cyangwa akorwa hisunze iki, akorwa gute, mbega n'izihe mpapuro zikoza amafaranga. Buri kantu kose kari ku noti ntuzukeke ko bapfuye kugashira kuko gusa. Inoti y'amafaranga iyo ariyo yose bikozwe mu buhinga butangaje ku buryo utopfa kuyigana uko wiboneye kose. Ni ubuhinga usanga bukozwe mu noti y'amafaranga, bigatuma n'abantu bakoze kuyigana bibaca intege cyane, bikabagora cyane. Banki y'igihugu niyigenera igitigiri cy'amafaranga ikeneye gukoresha ku ruganda rusanzwe ruyitunganiriza ayo mafaranga, hama rugaca rukorera ku gitigiri banki yaruhaye. Byumvikana neza ko banki y'igihugu ishobora gusohora igitigiri ishatse cy'amafaranga. Aha ushobora kwibaza ati none ni kubera ko banki y'igihugu idashobora gusohora amahera menshi cyane ku buryo atamuntu yongera gukena umuntu wese ikamuha ku miliyoni w'amafaranga y'amarundi, kandi ibyo irabifitiye ubushobozi, ariko hari impamvu itobikora. Bakino kiganiro tugire dutembere mu ruganda rukora amafaranga, tunamenye ingene akozwe n'ibiyakoze, intambwe ku yindi. Iki kiganiro kizaguhera wamenye uburyo bworoshye bwo kumenya inoti nimba ari pirate cyangwa ari ya nyayo ukikora ko gusa. Rero ndaguhaye ikaze muri runo ruganda rukora inoti Prosper, intumwa mu bitabo, inshuti y'inyandiko niko nitwa. Ndagusaba kugira subscribe. Ibihugu hafi ya byose byo muri Afrika amahera yabyo akorerwa mu mahanga. Ibihugu 9 byonyene nivyo byihingurira amahera yabyo, no kuvuga ibihugu 43 amahera yabyo akorerwa mu mahanga. Byinshi amahera yabyo akorerwa mu Burayi, bivanye n'igihugu n'ururimi kivuga. Usanga n'amahera yacu ahingurwa n'igihugu nyene urwo rurimi. Nk'ubu ibihugu 17 byo muri Afrika amahera yabyo ahingurwa n'Ubwongereza, nk'u Rwanda, Libya, Ethiopia, Gambia, Guinea n'ibindi, mu ruganda rwitwa Dolari. Ibihugu 6 navyo bisanzwe biyakoreshereza mu Budagi nka Tanzania, Zimbabwe n'ibindi. Ariko kandi ibihugu 21 amafaranga yabyo akorerwa mu Bufaransa, muri banki y'Ubufaransa nyene. Ariko bine muri ivyo amahera yabyo akorerwa muri societe y'abigenga Oberture Fiduciaire. No kuvuga rero ko n'amahera y'u Burundi akorerwa mu Bufaransa. Banki y'u Burundi niyo yitangira igicapo c'amafaranga ikeneye ingena zoba ameze hamwe n'igitigiri yifuza, hama urwo ruganda nivyo ruca rukorera ko. Mu Burundi haba hari abantu bajejwe gucapura ingene izo noti ziza zimeze, bakaca babiha ubwo Bufaransa, hama Ubufaransa bugaca bukora izo noti nk'uko banki y'igihugu yabitanze. Ingene bigenda iyo bagire bakora amafaranga, ikintu cambere bakoresha mu ruganda iyo bagire bakora amafaranga ni pama. Batuma ipama ariko hose kubarimye bagirimye bakaza bakarishora mu ruganda rukora amafaranga. Rya pama baca barifata bakaritekera nka kurya batekera ibarozi impuzu kugira ngo ntibyononekare. Akamara kagiyo kageze barabitora bakarisya, bakaca barivanga n'ibindi bintu nyene bimeze nk'ipama, ariko byo bikava ku gitegwa citwa flax canke linen, bakarivanga n'ivyo bita polypropylene, bagaca bongeramwo n'ivyo bita forans, bakabivanga cyane bikamera nka kurya k'ubuyi. Bagaca bafata bya bintu byameze nk'ubuyi bakagenda babikoramwo utuntu tumeze nk'utugozi twinshi cyane, hama igikurikira baca bafata twa tugozi bakagenda baradufatanya tukaba nk'impapuro. Ariko ivyo bikorwa n'abantu babyize cyane, babikora ku buryo akantu kose bakitaho bakaraba ko takosa ryabayemo, naba engineer baba barabyigiye cyane. Ubwo rero bamaze gukora izo mpapuro baca bazifata bakagenda barazizinga ku kintu ku buryo ruba uruzingo runini cyane. Bya bizingo baca babishira mu mashini yabigenewe, noneho ikagenda irashiramwo ifoto
indani mu rupapuro ku buryo utarabiye ku muco udashobora kugibona. Mu noti z'u Burundi harimo ifoto ya Rwagasore canke ya Ndadaye. Ivyo iyo biheze baca bafata za mpapuro bashizemwo ya foto indani bakaraba nimba zigifise karite nziza canke ziri aho zitegerezwa kuba ziri. Ivyo ni ibintu bitaho cane, barafata umwanya bakabiraba ku mpapuro zose ko ya foto yagiyemwo neza. Ivyo babihejeje baca bafata bya bizingo vy'impapuro bakagenda babikatamwo ibice kugira ngo biborohere gukoresha, ariko ivyo ni mashini bikora. Bahejeje ico baca bakora baca bafata za mpapuro bakagenda bakatamwo utunogo tumeze nk'utudirisha, hama baca bafata twa tugozi tumeze nk'agashashi usanga ku noti tumwe twita ngo ni urunyuzi, bakagenda baraducisha muri twa tunogo bagiye barasiga ku mpapuro ku buryo badushira ku kizingo c'impapuro cose. Baca baja ku mashini bakaraba kwa runyuzi ko rwagiyeko neza, kandi ku mpapuro zose baca baducapako utundi tuntu. Nk'ubu ku noti z'u Burundi hacapyeko umutwe w'inka hamwe n'amajambo ngo berbe. Ako akamaro kako no kugira ntihagire uwigana iyo noti. Bahejeje ivyo baca bakata za mpapuro zikaba ntoyi kandi zireha. Tumaze kubona ko bashizemwo ifoto indani hamwe na rwa runyuzi. Hama rero bamaze kuzikata baca bongera bakaraba ko nimba karite ikirimwo canke ivyo bashizeko vyose biri aho bashaka ko bija. Baca bazipakira ku kantu kameze nk'akamashini ku buryo zitinyagaza ngo zive ku murongo. Baca bazishira muri imprimante yabigenewe ikacicapa ko vya bintu vyose tubona ku noti, bijya bintu vyose vyanditse ku noti ndetse na bijya bicapyeko hamwe na zijya sinye, ni imprimante bikora. Ivyo kandi biheze baca batangura gusiga za noti amarangi uko tubona zino noti zisa. Ivyo biheze kandi nk'ibisanzwe barongera bakaja kuraba nimba izo noti zigifise karite, bakaraba nimba hatari cononekaye. Nk'uko gusiga amarangi haba hari abantu bazi neza kubiraba, bagaca bapima za mpapuro uko zingana kugira ntihaze kugira inoti iba nini gusumba izindi. Imashini icitangura ikaziharura za mpapuro. Ivyo biheze imashini icizikata zikangana nka kurya tuzizi. Baca bazishira mu mashashe kugira ngo ntizononekare, bagaca bazishira mu makarato bagapakira bakitegurira kuzirungika ku banyenezo. Ariko kandi zijana umutekano ukomeye cyane ku buryo atakibazo ziza kugira mu rugendo. Bazipakira mu ndege. Wigeze kuvuga ko banki y'igihugu ariyo yitangira ikitigiri c'inoti ikeneye, ariko umenye ko ivyo byose bikorwa vyishurwa. Ariko kandi bikanavugwa ko inoti kugira ikorwa ihere bishobora gutwara n'imiburi buri 20% by'agaciro iyo noti ifise. Byumvikana neza ko nimba ari inoti y'ibihumbi 10 ishobora gutwara amafaranga agera ku bihumbi 2. Rero ugaca wibaza impamvu banki y'igihugu itotanga igitigiri kinini c'amahera ishaka gukoresha ku buryo umunyagihugu wese atunga amafaranga menshi. Ariko tukiraho nyene ca wiyumvira nko mu Burundi twese dufise umuriyoni w'amafaranga ata muntu n'umwe atawufise. Aho ni hahandi ugiye kugura umukate wojana ibihumbi 700. Byumvikana neza ko ibiciro vyoduga cyane ku rugero ruri hejuru cyane. Byumvikana neza ko amafaranga yocata agaciro. Igihugu icarico cyose ku isi giharanira yuko ifaranga ryacu ridata agaciro. Ni nayo mpamvu muri banki y'igihugu haba ari abantu bajejwe kuraba nimba hatabaho inflation nini ngo amahera abe menshi gusumba ibidandazwa. Bahitamwo kubinganisha ngo amahera ntabe menshi canke ngo ibidandazwa bibe byinshi gusumba amafaranga. Mbega nk'uruganda Uburundi busanzwe bukoresherezamwo amafaranga ruciye kwikorera ayandi mafaranga Uburundi butabizi vyogenda gute? Mu kiganiro gikurikira ivyo nivyo tuzorabira hamwe, tuzonamenya ingene amafaranga ya pirate ndetse n'aya nyayo bimera. Ibi uzobitahura neza cyane mu kiganiro gikurikira. Yari Prosper ntumwa mu bitabo Injuti y'inyandiko. Ndagusaba kugira subscribe kuri iyi channel.